ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ TEDx อำนวยสิน School Youth ประจำปี 2569 ในทีม The Undeniable Core Reclaiming What's Matter พวกเราเคสเยีย11ธันวาเยีย11ออมเยีย9และแพรเยีย7รับเกียรติมาเป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะสปีกเกอร์ทั้งหมด10คนของเราเป็นเหมือนกลุ่มดาวท่ามกลางท้องฟ้าอันกว้างใหญ่แต่ละกลุ่มดาวก็จะมีเอกลักษณ์และเรื่องราวเป็นของตัวเองค่ะในปีนี้สปีกเกอร์ทั้ง10คนของเราจะขอชวนทุกท่านตามหาแก่นแท้และเรื่องราวของพวกเขาท่ามกลางหมู่ดาวมากมายทุกท่านพร้อมที่จะไปสำรวจและค้นหาแก่นแท้ของดวงดาวแต่ละดวงหรือยังคะ And tonight, I urge you to gaze upwards at the stars. Well, there's a roof there, but if you gaze up long enough, you'll see the dull color and glimmer of stars arranged in patterns. Constellations, as these are similar to the undeniable cores of our speakers tonight. You'll have no chance of interpreting their meanings or shapes unless you understand them. ใช่แล้วค่ะธันวาแม้ดวงดาวจะมองเห็นได้ยากท่ามกลางท้องฟ้าที่อาบด้วยแสงจันทร์แต่ดวงดาวนั้นซ่อนความน่าค้นหาไว้ภายในเมื่อคุณมองขึ้นไปอย่างตั้งใจก็จะเห็นถึงแก่นแท้ของท้องฟ้าอันกว้างใหญ่หรือเรื่องราวของกลุ่มดาวที่ถูกซ่อนไว้ค่ะ Another point, photographies and videos during the talk are allowed and encouraged too, because just like the shape of stars, the words strung tonight are to be interpreted and discussed. Just remember, stars are the prettiest to the naked eyes. Nothing beats being here in person if you can. But still, show your constellation and your truth about our talk. TEDxAmnuay is the hashtag. แน่นอนค่ะถ้าทุกคนชอบผลงานของสปีกเกอร์คนไหนก็สามารถแชร์ภาพถ่ายหรือวิดีโอพร้อมติด hashtag TEDxAmnuay ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสปีกเกอร์ของเรานะคะและขณะถ่ายภาพขอให้งดใช้แฟลชเพื่อให้แสงจากกลุ่มดาวในค่ำคืนนี้ส่องแสงสว่างได้อย่างเต็มที่โดยไม่มีแสงอื่นมาบดบังขอบคุณสำหรับความร่วมมือค่ะก่อนที่เราจะมาพบกับสปีกเกอร์ทั้ง10คนขอเรียนเชิญอาจารย์ดร.นวลมรกตทวีทองมาต้อนรับผู้ชมทุกท่านและกล่าวถึงการจัดงาน TEDxAmnuayสิน School Youth ในปีนี้ค่ะสวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TEDxAmnuayสิน 2026 ค่ะครูปูเป้ดร.นวลมรกตทวีทองตัวแทนคิวเรเตอร์วันนี้ครูรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มายืนอยู่ที่เวทีแห่งนี้และเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ร่วมกันสร้างเวทีดีๆแบบนี้ให้กับเด็กๆ ANS ของเราค่ะเวทีแห่งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินว่าใครเป็นเด็กที่เก่งที่สุดโดดเด่นที่สุดหรือว่าดีที่สุดแต่เวทีแห่งนี้เปิดโอกาสให้นักเรียน ANS ของเราได้กล้าคิดกล้าพูดและกล้าเป็นตัวเองและได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตของพวกเขาตลอดหลายๆเดือนที่ผ่านมาที่เราฝึกซ้อมกันหลายๆคนได้พูดกับคุณครูว่าหนูไม่มั่นใจเลยผมไม่คิดเลยว่าเรื่องของผมมันจะน่าสนใจเพียงพอหรือเปล่าแต่วันนี้พวกเขากลับมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังค่ะและภายใต้หัวข้อกลับสู่แก่นแท้แห่งตัวตนในวันนี้สปีกเกอร์ของเราได้นำเรื่องราวเล็กๆในชีวิตของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นความฝันความรักความพยายามความผิดพลาดตลอดจนบทเรียนต่างๆในชีวิตมาร้อยเรียงเป็นเรื่องเล่าเพื่อจะมาเล่าให้พวกเราทุกคนฟังค่ะทั้งปรินดาวินปรางนิชาอิปป้องคณะปราณฟิลรวมถึงพี่แพรอารามนายของเราเด็กๆไม่ได้มาเพื่อบอกเราว่าพวกเขาเก่งแค่ไหนแต่พวกเขามาเพื่อบอกเราว่าพวกเขาเรียนรู้อะไรบ้างจากการเป็นตัวเองทีมคิวเรเตอร์และชาว NS ทุกคนภูมิใจในตัวพวกเขามากภูมิใจที่ได้เห็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆเหล่านี้ได้เติบโตในพื้นที่ปลอดภัยของเราเติบโตอย่างมั่นใจและมั่นใจในวิถีทางของตัวเองในแบบฉบับของตัวเองค่ะและตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครูปูเป้ขอส่งต่อเวทีนี้ให้กับเจ้าของเรื่องราวตัวจริงของวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีมพิธีกรและสปีกเกอร์ของเราค่ะกลุ่มดาวกลุ่มแรกที่ท่านจะได้พบเปล่งแสงด้วยความฉงนในความคิดของการให้สปีกเกอร์ท่านแรกปรินจะมาชวนให้คิดว่าของขวัญแบบใดเป็นของขวัญที่ดีที่สุดกันแน่
แล้วเราควรให้อะไรเป็นของขวัญและแม้สิ่งที่เราให้นั้นจะไม่ได้อยู่ไปตลอดกาลคุณค่าของแต่ละชิ้นขึ้นอยู่กับสิ่งใด And then our second speaker is Darwin, whose constellations may be made out of 8-bit sound and his stars burn in an unreasonable neon to most. But still, he hopes you can understand that there's rhyme and reason for loving games. Who's next? ต่อไปเป็นกลุ่มดาวแห่งครอบครัวความหมายของคำว่าครอบครัวคืออะไรบางครั้งเราอ่านนิยามได้ยากและมีความหมายที่ไม่เหมือนกันในแต่ละคนครอบครัวในความหมายของปรางมีความหมายที่ต่างออกไปจากคนอื่นเธอจะมานิยามความหมายด้วยตัวของตัวเองค่ะ And then we have who found herself jealous and envious of other people's constellations. Yet bitterly, she only found that she lost more and more of her own as she tried to grasp and take others. However, that is for later. For our first group of stars, Prin will be giving his talk. So please, a round of applause. Hello everybody, my name is Prin, a year 7 student, and today I want to talk about something powerful, the power of giving. Now, let me start with a simple question. Have you ever given something to someone and felt happy before they even said thank you? If you have, please raise your hand. Whoa. That's many of you. You guys are so kind. The warm feeling in your heart, right? The quiet smile you feel inside. That's the power of giving. The power of giving is the power to give something and not care about what you get back. It cannot be seen, but it will grow bigger and bigger and bigger in your heart. Now I know. Some of you may accidentally think, if I give this chocolate bar to my friend, what will I get in return? In that scenario, giving becomes something else. Giving becomes trading. Now, don't get me wrong here. I'm not saying that trading is bad. I'm just saying that trading isn't giving. There are many forms of giving. Some of them are concrete. No, not this one, this one. A few examples are money, food, and books. Some kinds are abstract, and those can be even more powerful. A few examples are love, time, help, hope, and even saving lives. You don't always need hands to give. Sometimes all you need is your heart, your time, and your kindness. You can give by yourself or give in groups. Like at my school, we run many charity events, such as Operation Smile and Interact Club. Giving is like planting a seed. At first, it will not grow quickly, but if you give enough time, it will grow into something beautiful. Giving isn't only for us. It can be for strangers or to someone close by. It could be your friend, your family, or your teacher. Giving can be big or small. You can give money to the poor people to help them live a better life. You can give a toy to someone who needs it more than you. You can cheer a friend
who's feeling down. Those are all giving. And here's the amazing part. When you give, you don't really know what happens next. The person you helped today, the person you smiled at, the person you supported, who knows? They may help you in some way or another later on. When you give, you feel happy. Not the happiness you get from getting something new, like a new phone, but a deeper happiness. The happiness you get from seeing other people smile because of you. And they feel happy too. Not because they got something new or something, but it's because they know that someone cares about them. Here is one thing I want you to remember. Giving doesn't mean hurting yourself. Don't give someone a Lamborghini and leave yourself with only a penny, because giving should come with kindness and wisdom. Giving is for anyone, and anyone can give. You don't believe me? Here is an example. Look at me. I am just an 11-year-old. I do not have superpowers. I do not own anything expensive, and I do not have much money. But here I am today, giving you this speech. Isn't that giving? I'm giving my ideas, my time, and my heart. So today, I want you to leave with this thought. What is one small thing you can give every day starting from now? You don't just make other people happy, you make yourself happy too. That's because kindness always begins with you. Thank you. Games are bad for you. Have you ever heard that before? Maybe from a parent or a relative or a teacher? I'm sure you have. It's a very common claim, although you might have heard a variation of it. Maybe perhaps that games are a waste of time, or that games cause violence. Whatever it is, the main point is that games are bad for you. And I mean, it makes sense, right? Games aren't exactly made for you to grow or to learn or to change. No. They're made for us to do one thing, and that's to have fun. So why would they be good for us? Hi, I'm Darwin, and today I'm going to be talking about the gift that games give. Let me tell you a story. Back when I was in year 7, I was really introverted. I barely left the house. My friend circle was tiny. I could barely hold a conversation with anybody. Now, I actually leave the house semi-regularly. My friend circle is much larger,
and I can actually hold a conversation with people. But back then, it felt as if nobody understood me. It felt as if I was an alien. It felt as if I was alone. But that changed when one day, someone came up to me. There were somebody in my year, my peer, you could say, except we didn't really know each other. We barely talked, if at all. But they still came up to me and struck up a conversation. And we did just that. We talked. Now, it wasn't really a special talk exactly, just the kind you'd have between friends, except we weren't friends yet at that point. But afterwards, we were. Why? Because one thing was mentioned. A game. Games were what let me connect to other people. My closest friends today, I am so close to because of a game. If it weren't for games, I might not be as close to some and might not even talk to some others. That's kind of a thing with games. Whether it be a complete stranger who you've never met before in your entire life, or a best friend who you've already known for years, games can bring you closer to anybody and everybody, within reason, of course. And not just that, games gave me the confidence to change. Games inspired me to try new things and to experiment with myself. So, if it weren't for games, I might still be the introverted and unconfident year 7 who never talks to anybody and is always alone. And that's the first thing games give you. The second thing games give you? Let me go on a quick tangent. Please bear with me. The way we learn is through practice and rehearsal. We must do things repeatedly to be able to store it in our long-term memory. And to do that most effectively, you should never be stressed. That's because when you're stressed, you're going to be spending your time worrying instead of learning. So whenever you study, you should never be worried about anything. And that's a really difficult thing to do. I'm sure you've all had this feeling where you have a test the next day and you're trying to study. So you read over and over and over again just to try and memorize anything. It's practically impossible. So anything that could help with that would be a huge lifesaver. And that thing does exist. It's a game. Think of review games. Review games like Gimkit, Bulletkit, or Kahoot are infamous for being a great tool to study with. But on the surface, they're no different from a normal quiz, right? So what makes them so good? Well, they mix in game-like aspects such as multiplayer, a cartoony style, and customizability with the good things from a normal quiz. So basically, you're learning while playing a game. And this has a few results. You're going to be much more engaged and active, which in itself already means you're going to be able to learn much more. But the most important thing is that you're going to have fun. And so instead of worrying, you'll actually be learning.
And not just that, a study from Oxford shows that games have a definitive effect on a person's mental health and well-being, while another one, which was investigating violence found among young adults, found a whole load of nothing in any evidence that games had any correlation at all. So to summarize, games can help you academically, mentally, socially, and while still having no drawbacks. And that's the second thing games give you. The third thing games give you is the opportunity to relax. Now, my mother works in finance, and I'm sure any of you who's ever had to do math could imagine how hard that would be. And it is. It's a very mentally taxing and tiring job. And every day, after long hours of arduous work, she comes home and relaxes by playing solitaire. Because she plays solitaire, she's able to take a cognitive break and rest and recharge her energy, so the next day, she's able to continue working on. If it weren't for solitaire, she'd be far too tired and completely unable to work at all. And the best thing is, there's a game like that for everybody. Maybe you want to play something more cartoony and relaxing, like Animal Crossing. Maybe you want to play something more gritty and intense, like Doom. Maybe you want to play something else entirely. Whatever it is, there's a game for everyone, and that includes you. So, you want to grow? Play a game. You want to learn? Play a game. You want to relax? Play a game. And if you're free, play a game. Thank you.ใครหนอรักเราเท่าชีวิตทุกคนเคยฟังเพลงนี้กันไหมคะไหนใครเคยฟังยกมือขึ้นสูงๆให้หนูหน่อยหลายคนเลยเชิญนำมือลงได้ค่ะซึ่งก็แน่นอนว่าใครคนนั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงครอบครัวของพวกเราคำว่าครอบครัวฟังดูใกล้ตัวใช่ไหมคะแต่แล้วมันหมายความว่าอะไรสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนูชื่อปรางอยู่ชั้นม.5 และวันนี้จะพาทุกคนมาหาคำตอบด้วยกันตอนเด็กๆหลายๆคนอาจจะเรียกคุณพ่อว่าป๊าหรือไม่ก็คุณพ่อแต่สำหรับตัวหนูเองแล้วหนูใช้สรรพนามเรียกแทนคุณพ่อว่าคุณลุงสงสัยใช่ไหมล่ะคะเอ๊ะทำไมเพราะว่าตั้งแต่หนูจำความได้คุณพ่อและคุณแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้หนูรู้สึกผิดปกติหรือแปลกประหลาดไปตรงไหนนะคะเพราะหนูก็ยังคงได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยมจากผู้คนรอบข้างทำให้หนูไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรแต่ถ้าว่าตอนที่หนูอยู่อนุบาล2ในขณะที่เพื่อนๆกำลังพูดคุยเล่นเรื่องครอบครัวของตัวเองนั้นหนูก็ได้พูดออกไปว่าคุณพ่อคุณแม่ของหนูหย่ากันเพื่อนก็พูดขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าหนูน่าสงสารในตอนนั้นหนูแอบคิดในใจว่าหนูน่าสงสารตรงไหนแต่ก็ไม่ได้พูดออกไปและหลังจากวันนั้นหนูก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้ให้เพื่อนคนไหนฟังอีกเลยเพราะหนูนึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ทำให้หนูแตกต่างและเป็นสิ่งที่น่าอับอายแต่หนูก็โทษเพื่อนไม่ได้หรอกนะคะเพราะตอนที่หนูเป็นเด็ก
หนูก็นึกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์จะต้องมีคุณพ่อคุณแม่และก็ลูกอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ถ้าว่าพอหนูหันกลับมามองครอบครัวของตัวเองแล้วหนูก็ได้เห็นว่ามีทั้งคุณน้าคุณยายและนี่ก็ยังไม่รวมสมาชิกคนสำคัญอื่นๆที่อยู่กันคนละบ้านในตอนนั้นหนูจึงได้เรียนรู้ว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายที่ชัดเจนแต่ด้วยความเป็นเด็กหนูก็เลยยังไม่แน่ใจว่าจะนิยามคำว่าครอบครัวในแบบของตัวเองยังไงต่อมาก็มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่มากระตุกนิยามคำว่าครอบครัวของหนูตอนที่หนูอยู่ป .1 คุณครูให้ทุกคนทำการ์ดวันพ่อหนูจำได้เลยค่ะเย็นวันนั้นหนูรีบวิ่งกลับบ้านไปหาคุณแม่แล้วก็กระซิบถามท่านว่าคุณแม่คะหนูควรจะทำการ์ดให้คุณพ่อคนไหนดีคุณแม่ก็ยิ้มเบาๆแล้วก็ตอบหนูว่าคนไหนก็ได้ลูกขอแค่หนูทำให้ด้วยใจก็พอหนูรับฟังแต่ในใจก็แอบคิดว่าอยากได้คำตอบที่ชัดเจนเพราะมันเลือกไม่ได้จริงๆในใจก็รักทั้งสองท่านหนูจึงตัดสินใจทำการ์ดขึ้นมา2 ใบเหตุการณ์ในตอนนั้นทำให้หนูได้เรียนรู้ว่าหนูไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกหนูสามารถรักทั้งสองท่านได้อย่างเท่าเทียมกันในแบบของตัวเองและถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่คุณพ่อผู้ให้กำเนิดก็มักจะโทรมาถามหนูว่าวันนี้ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างปิดเทอมนี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนสนุกหรือเปล่าตอนที่หนูไปแสดงดนตรีที่เกาหลีคุณพ่อก็ไลน์มาให้กำลังใจเรื่อยๆตลอดทั้งทริปอีกทั้งทุกๆวันเกิดคุณพ่อก็จะส่งของขวัญมาให้พร้อมกับวิดีโออวยพรให้หนูโชคดีและมีความสุขสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าหนูยังคงได้รับความรักอย่างไม่ขาดหายจากคุณพ่อผู้ให้กำเนิดในขณะเดียวกันหนูก็เปิดใจต่อคุณพ่อที่เลี้ยงดูคุณลุงรักมะปรางเป็นคำพูดที่หนูจะได้ยินทุกวันในขณะที่เปิดประตูลงจากรถและก็ทุกๆคืนก่อนนอนแต่การกระทำเล็กๆเพียงแค่ออกไปเที่ยวทานข้าวหรือเล่นเกมกระดานด้วยกันที่บ้านก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หนูรับรู้ได้ถึงความรักอันบริสุทธิ์และเต็มใจทำให้หนูเปิดใจรับท่านเป็นพื้นที่ปลอดภัยของหนูกลายเป็นว่าถ้าเราไม่ไปใส่ใจกับกรอบที่สังคมสร้างให้หรือภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองว่าเราเป็นเด็กที่คุณพ่อคุณแม่หย่ากันนอกจากหนูจะไม่ได้รู้สึกทุกข์แล้วหรือยังรู้สึกเหมือนได้โบนัสที่มีคุณพ่อถึง2 คนที่ช่วยให้หนูเติบโตมาเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงนี้พร้อมจะเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังได้อย่างภาคภูมิใจหนูอยากจะบอกทุกๆคนทั้งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ในสังคมว่าการที่เราฟังแบบไม่ตัดสินฟังโดยไม่ใส่ความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าคนคนหนึ่งเขาผ่านอะไรมาบ้างบางทีเขาอาจจะแค่ต้องการคนที่พร้อมจะรับฟังเพียงเท่านั้นในทางกลับกันเราก็ไม่ควรที่จะติดกับดักการสงสารตัวเองหากเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นในชีวิตของเราเราก็ควรที่จะเรียนรู้ปรับตัวแทนที่จะจมอยู่กับมันเพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่เราสามารถทำให้วันพรุ่งนี้ดีกว่าเดิมได้นอกจากนี้การเปิดใจไม่ว่าจะเป็นการเปิดใจให้กับคนรอบข้างหรือเปิดใจทำในสิ่งที่ไม่ชอบหรือไม่เคยทำมาก่อนก็จะทำให้เราเติบโตมาเป็นคนที่มีความอดทนพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกๆสถานการณ์ถึงแม้ว่าหนูจะบอกว่าเราไม่ควรที่จะติดกับดักการสงสารตัวเองแต่เราก็ควรที่จะรักและรู้วิธีการรักษาใจของเราทุกคนควรที่จะมีวิธีของตัวเองเช่นการทำในสิ่งที่ชอบหรืออยู่กับผู้คนที่ทำให้รู้สึกสบายใจหนูหวังว่าสิ่งที่ได้พูดไปในวันนี้จะส่งไปถึงผู้คนที่อาจจะมีประสบการณ์คล้ายกันหรือมีบางอย่างที่สังคมมองว่าเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องลูกรักหรือความชอบเพราะหนูเชื่อว่าเราสามารถจัดการกับอารมณ์เติบโตแล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้สุดท้ายวันนี้หนูก็ได้เรียนรู้แล้วว่าคำว่าครอบครัวสำหรับแต่ละคนก็อาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไปแต่สำหรับตัวหนูเองแล้วคำว่าครอบก็เหมือนกับการโอบกอดซึ่งให้ความอบอุ่นและครัวก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มดังนั้นกลุ่มคนที่หนูอยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นอิ่มใจพร้อมจะดูแลกันทั้งในยามทุกข์และยามสุขนั่นก็คือครอบครัวสำหรับหนูค่ะขอบคุณค่ะ ค
people seem to forget that as teenagers, emotions are the most intense thing in the entire world. Emotions can consume you entirely. They can influence the most significant decisions of your lives and take over every single aspect of your teenage years. And to get it, some people may see emotion as a weakness because it means that you're irrational. But emotions are also very real, and they can make you feel immensely joyous and agonizingly painful at the same time. So tonight, I want to bring your attention to an emotion that I feel like really isn't talked about enough: jealousy. Now, I want you to raise your hands if you've ever felt jealous or envious of anyone in your entire life. A lot of people, right? So, as you guys have shown me, jealousy and envy are emotions that everyone has experienced at least once in their life. And it's totally normal to feel that way. So what is jealousy and what is envy? Well, jealousy is the fear of losing what you already have. For example, a partner or a spouse or a position in your career. And envy is wanting what somebody else has. For example, their attractiveness, their talents, and their wealth. So while I dive deep into this subject, I want you to think of this question and try to answer it on your own as I speak. Are jealousy and envy toxic emotions to have? Now, I'm going to go through 3 stages of my relationship with jealousy and envy. And when you think of this jealousy, I don't want you to see it as just an emotion. I want you to think of it as a person. Think of it as this girl, a more idealized version of me, standing in front of me, right next to me right now. Actually, let's give her a name. Let's call her Lacey. So, in the first stage of my friendship, or relationship with Lacey, it was actually a few years ago when I met her, during the pandemic. I know a lot of adults in this room, your lifestyles have been drastically shifted and altered by COVID-19, and you had to work from home, right? Well, for kids like me, we had to do online classes. I'm sure all of you remember it very well. Well, I can't speak for everyone, but I was a pretty lazy kid, and I didn't really concentrate in class, so my grades fell behind. And when I looked at other people in my year, when I came back to school a few years later, I saw how hardworking and ambitious they were. And that's when Lacey came into view. Lacey was everywhere with me. She had her arm around my shoulder. She was trailing her finger on my test papers and telling me how other people were better than me. I could see her in the faces of my classmates who had the opportunities and achievements that I wanted. So I worked harder. I studied more and achieved better. And whenever Lacey saw my progress, it felt like waves and waves of dopamine had hit me. It was thrilling. And I guess that's why I named this first stage intelligence, for I was envious of other people's intelligence, and I feared being considered average or being left behind. So I got the results that I wanted, but I was working harder not because I wanted to improve myself, but because I wanted to be better than other people. Now, I guess it can show that having a Lacey by your side means that you will improve yourself in the future, but the motivation behind it can be quite questionable. So onto my second stage of my friendship with Lacey. Having Lacey by your side means you are jealous of everyone around you, and when you are jealous, you feel selfish and you want everything to yourself. And that means your reason and rationality is gone. I used to be someone who wasn't very honest.
And I think when Lacey came into view, it only amplified it. Because suddenly, numbers and achievements weren't enough for me anymore. Suddenly, I wanted other people's approval. And when Lacey saw this chance, she took it as her own, and she saw that crack in my exterior and dove right in. Honest people, I know a lot of you guys are very honest in this audience, but I wasn't. And at that time, I really hated selflessness whenever I saw it in other people. I think now that I realized it, it was because I lost it in the process of being jealous. It's because honest people like you had something that I was missing. I was always afraid to admit that I craved the attention like it was oxygen, and when I didn't get it, it was like Lacey had me in a chokehold. So I was envious of other people who could make friends easily, who could make people open up like it was breathing, and who could give and share and sacrifice and expect nothing in return. I wanted their selflessness, which is what I named the second stage. So I guess having jealousy in your mind can make you improve yourself for the better, but also every time you fail those expectations, it's like another weight is being added to your ankles. So you were probably wondering what my third and last stage of my friendship with Lacey is. Well, let me show you. To get me, you poison every little thing that I do. Lacey, oh Lacey, I just loathe you lately, and I despise my jealous eyes and how hard they fell for you. Yeah, I despise my rotten mind and how much it worships you. So, as you can see, I like singing, and if you know me very well, you'd know that I'm an all-rounded artist. I sing, I write, I act, I draw. And I thought that this was the one part of me that I wouldn't be jealous of in other people, because even if there were other people in the world that were better than me, this was the one part that I couldn't lose, or so I thought, because I saw kids my age on social media who had the opportunities to artistic career paths that I wanted and didn't have. And every time I saw them, I saw how their goals were already at their feet and I was still so far away from mine. And the moment I realized that, it was like I wasn't making music for myself anymore. Because Lacey reached into my heart and took artistry, the only thing that I thought was mine. I wasn't writing poetry, I wasn't drawing, and I wasn't making music for myself. I was doing it so I could compare and compete with other people. And it was then that I realized just how painful jealousy can be. Because at the time, it felt like Lacey had a rusted knife, and she was driving it into my heart that I thought was mine. So I broke up with jealousy, and I broke up with Lacey. Whenever I saw her face in the hallways or walking right past me, I would turn away into a different direction. And for a while it really worked, because I started drawing again, and I started making music and writing poetry again for myself. And I worked hard, and I set these goals for myself. And I worked hard because I wanted to be better, not because I wanted to compete with other people. But throughout my journey with Lacey, here are 3 things that I realized while being friends with her. The first thing is that even though we quote-unquote broke up, she was never really gone. You're always gonna see Lacey
in the back of your mind, in the hallways, in the face of that one classmate who was better than you at everything. And even though I tried to ignore her presence, I couldn't deny it. In the second stage, for the second point, it's that Lacey never really steals things from you. You may feel like, oh, that person, they stole my partner, or that student stole my leadership position. But really, it's not true. She never really steals things from you. She just makes you feel like they're not there. And I know that everyone has these different qualities and characteristics and traits inside of them that they feel like are lost when they see someone's better than them. But it's not true. You just have to focus on the person that's in front of you in the mirror instead of the Lacey that's beside you. And the third and final point is that I was subconsciously trying to avoid Lacey because I didn't want to feel the pain. And whenever someone brought up a topic that I felt jealous about, I would drift away and zone out so I wouldn't have to feel the pain flaring up again. But then I realized that no matter where you are in life, Lacey will always be there. Whether it's in the school hallways, or across the road, or in your new workplace, she'll always be waving at you from afar. So, is Lacey a bad friend? Is she a toxic emotion to have? I can't answer this for everyone personally because it's a double-edged sword. You may feel jealous, and you can use that as a motivation to make yourself better than other people and improve yourself. But for me, it slowly rotted me from the inside. So, lastly, if you are feeling jealous of someone right now, you shouldn't be ashamed of it. Not ever. Because you can't really control your emotions, and jealousy is a normal thing that everyone has felt before. So, you can't control it, but you can control how you act on it. If you are living in a state of jealousy right now, please don't act on your vengeance, don't act on it, and sabotage other people and hurt the people that you love. Don't act on envy just because Lacey told you to. Thank you.ก็ก่อนที่จะเล่นนะคะหนูก็อยากพูดนิดนึงก็คือหนูมีดนตรีไทยเข้ามาในชีวิตตั้งแต่เด็กตั้งแต่ประมาณป .1 เลยค่ะวันนี้หนูก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับทุกคนนะคะผ่านเพลงขิมเดี่ยวชื่อจีนขิมใหญ่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สปีกเกอร์ทั้ง 4 และการแสดงเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เรื่องราวของสปีกเกอร์ทั้ง 4 คนในช่วงแรกทำให้พวกเราเห็นแสงสว่างที่แท้จริงในตัวตนของพวกเขาดวงดาวทั้ง 4 ดวงนี้ส่องแสงประกายนำพาผู้ชมทุกท่านผ่านจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ไม่จบแค่นี้แน่นอนค่ะ I completely agree. Our journey has just started, and we still have 2 more places to go. Each and every star has a core. The light inside all of our first 4 speakers is very clear. Their stories remind us that the most important gift aren't things we can touch or hold, but the lesson and experience as we move forward. ในช่วงต่อไปสปีกเกอร์นิชาจาก Year 12 จะมาพูดถึงการก้าวข้ามความกลัวและคอมฟอร์ตโซนเมื่อต้องออกเดินทางตามเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนิชาจะมาชวนให้เรามองลึกไปภายในจิตใจของเราว่าสิ่งใดกันที่ทำให้เราไม่กล้าแสงจากดาวดวงนี้อาจช่วยจุดประกายให้คุณกลับมากล้าทำอะไรอีกครั้ง Who's here use ChatGPT or any AI platform to help out with homework, ask for advice, or just test it out for fun? But what's the core value of AI? Well, our next speakers think that AI is much more than just a tool to help with work. It's a revolutionary and a great way to guide you as you move through the path and help light it up for you. Phil from Year 12 is exactly here to talk about that. ผู้ชมทุกท่านน่าจะมีสิ่งที่ตนเองชอบทำในเวลาว่างใช่ไหมคะ และก็น่าจะมีบางช่วงที่รู้สึกว่าไม่อยากทำหรือว่ามันยากเกินไป แต่แสงดาวดวงเล็กๆจากคณะ Year 9 จะมาจุดไฟในใจของทุกๆคนให้กลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง During the first half of the exploration, we hope everyone will keep watch as the constellation might light a fire that had burned down in you. Let's continue on this journey together and give a big round of applause to the next 3 speakers.ทุกคนเคยทำอะไรที่เรารู้สึกว่ากลัวหรือกังวลสุดๆกันไหมคะกลัวจนคิดว่าทำไมต้องมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยแต่พอเหตุการณ์นั้นผ่านไปมันกลับเปลี่ยนชีวิตของเราไปตลอดสวัสดีค่ะแล้ววันนี้นิชาจะมาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนต้องเคยเจอนั่นก็คือความกลัวและวิธีที่จะก้าวออกมาจากจุดนั้นที่ทุกคนเรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยลองนึกถึงเหตุการณ์ง่ายๆนะคะอย่างเช่นตอนเด็กๆที่เราเดินไป7-Eleven แล้วเจอเจ้าหมานอนขวางอยู่หน้าประตูเด็กบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฉยๆแต่ถ้าเด็กคนนั้นกล้าที่จะก้าวออกมาพอหันกลับไปมองเขาก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาคิดเขาเองก็สามารถทำได้เหมือนกันก็เหมือนกับตอนนี้ที่นิชายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้แล้วก็มีสายตาของทุกคนที่กำลังรอฟังข้อคิดหรือแรงบันดาลใจอยู่นิชาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะกล้าขึ้นมาพูดอะไรแบบนี้แต่ก็กล้าตัดสินใจที่จะลองทำโดยที่ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงขอแค่ได้ลองทำและเรียนรู้จากมันก็พอทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า comfort zone มันเหมือนกับที่นอนอุ่นๆในวันที่ฝนตกเพราะมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยสบายแล้วก็อบอุ่นแต่ถ้าเราอยู่บนเตียงนั้นนานเกินไปเราก็จะไม่รู้จักวิธีการเผชิญกับปัญหาไม่ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ขาดแรงบันดาลใจและนั่นแหละค่ะคือกับดักที่ทำให้เราไม่เติบโตโดยปกติแล้วเวลาคนเราเจอปัญหาเราจะทำอยู่2 อย่างคือเลือกระหว่างจะสู้หรือว่าจะถอยถ้าเราเลือกที่จะถอยเราก็จะปลอดภัยแต่ถ้าเลือกที่จะสู้เราก็มีโอกาสที่จะแพ้แต่ไม่แน่ครั้งต่อไปเราก็อาจจะชนะก็ได้แล้วทุกคนจะเลือกแบบไหนกันคะตั้งแต่เด็กๆนิชาเป็นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วมันก็อึดอัดมากๆ
แต่ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปหลังจากที่นิชาได้เข้าร่วมโปรแกรม Duke of Edinburgh เมื่อ 3 ปีที่แล้วที่ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นการเข้าแคมป์สนุกๆกับเพื่อนแต่พอสมัครไปแล้วก็ได้รู้ว่ามันมีกิจกรรมมากมายที่เราต้องทำมีทั้งสนุกบ้างเหนื่อยบ้างท้อบ้างโดยเฉพาะ Adventurous Journey ที่เป็นการเดินป่าพายคายัก5 วัน 4 คืนต้องเดินป่าด้วยแผนที่แบบกระดาษไม่มี GPS ไม่มีสัญญาณแล้วก็ไม่มีทางหนีกลับในวันแรกของการเดินทางนิชาจำได้ว่าฝนตกตั้งแต่เช้าทำให้ทางที่มันชันอยู่แล้วยิ่งลื่นเข้าไปอีกในทุกๆก้าวที่เราเดินกระเป๋าที่อยู่ที่ไหล่ก็หนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังมีทากที่คอยไต่จะมาดูดเลือดของเราพอตกกลางคืนอากาศก็หนาวเย็นมากๆทำให้นอนไม่หลับตอนนั้นนิชารู้สึกท้อมากๆมันเหมือนกับต้องสู้กับอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คอยมีเสียงในหัวมาตลอดว่าจริงๆแล้วเราไม่เหมาะกับที่นี่เราไม่น่ามาเลยเราคงทำไม่ได้แต่หลังจากจบจากทริปนั้นมันทำให้นิชาได้รู้ว่าสิ่งที่นิชาได้รับคือมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆมีมือยื่นมาช่วยเหลือเราตอนที่เราล้มทำแผลให้ตอนที่เราบาดเจ็บแล้วก็คำพูดให้กำลังใจของทุกคนที่บอกว่าไม่เป็นไรอีกนิดเดียวจะถึงแล้วมันทำให้เราเดินจบเส้นทางไปด้วยกันการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนไม่ทำให้เรากล้าขึ้นเท่านั้นแต่มันทำให้เราได้ค้นพบตัวเองในด้านต่างๆได้รู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรได้ฝึกความอดทนแล้วก็พึ่งพาตัวเองมากขึ้นก็เหมือนกับการเดินป่าครั้งนี้ที่มีทั้งความสุขและก็ความทุกข์ก็อย่างกับที่เขาว่าการเดินทางที่มันสบายถึงจะราบรื่นแต่มันก็ไม่น่าจดจำเท่ากับการเดินทางที่มันลำบากเพราะมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองเป็นเราในแบบที่ดีขึ้นและอีกหนึ่งก้าวใหญ่ๆของนิชาคือการที่ไปเข้าร่วมทีมแข่งแบดมินตันต้องบอกก่อนเลยว่านิชาเป็นคนที่ไม่มีความถนัดด้านกีฬาเลยแล้วเพื่อนๆก็จะมองว่าเราไม่เก่งพอที่จะอยู่ในทีมโรงเรียนแต่วันนั้นมีโอกาสก็เลยตัดสินใจที่จะลองทำนิชาจำได้ว่ามีเวลาซ้อมอยู่ไม่กี่วันก่อนแข่งมันทำให้นิชาคิดได้ว่าจริงๆแล้วการแข่งครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแข่งกับโรงเรียนอื่นแต่เป็นการแข่งกับใจของเราเองว่าเราจะสามารถชนะมันได้หรือเปล่าในวันที่แข่งเริ่มแข่งคู่แรกโดยที่คู่ของนิชาแพ้มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่เก่งพอก็ได้แต่เพื่อนในทีมไม่มีใครโทษเราเลยแล้วทุกคนก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆผลของการแข่งวันนั้นมีทั้งชนะมีทั้งแพ้สลับกันไปแต่นิชาไม่เสียใจเลยที่ได้เข้าร่วมการแข่งเพราะมันทำให้นิชาได้พัฒนาตัวเองได้เรียนรู้วิธีการเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นกำลังใจการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากกระโดดจากที่สูงๆแต่ทุกคนสามารถทำได้จากก้าวเล็กๆอย่างเช่นถ้ากลัวการคุยกับคนแปลกหน้าก็แค่สบตาแล้วก็ยิ้มถ้าเรียนเนื้อหาในห้องไม่เข้าใจก็แค่ยกมือขึ้นถามคุณครูลองคิดดูว่ามีเพื่อนๆอีกกี่คนที่ต้องเจอปัญหาเหมือนกับเราเพียงแต่ใครที่ก้าวข้ามเส้นนั้นมาก่อนคนนั้นก็จะถึงเส้นชัยก่อนนั่นเองแต่ในบางครั้งจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเสมอไปเราควรจะเก็บพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เพื่อพักผ่อนในวันที่เราเหนื่อยแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะก้าวออกมาเพื่อเจอกับสิ่งใหม่ๆก้าวแรกมันมักจะยากเสมอแต่ก้าวต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นแล้วทุกคนจะเลือกเดินผ่านน้องหมาหน้าเซเว่นตัวนั้นไหมก็แล้วแต่ทุกคนเองความกลัวจะไม่หายไปไหนแต่เราสามารถเดินทะลุมันได้และในวันหนึ่งทุกคนจะได้พบกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดขอบคุณค่ะ ค
Before we start, let me ask you a question. You don't have to answer this question, but just keep the answer in mind. Do you think AI is first a tool, an opportunity, or a threat? Hi, my name is Phil, and I want to start with something very honest. I'm not a very good speaker, but today's topic of artificial intelligence is so exciting and so inspiring that it gave me the courage to stand here and talk to you. I want to share why AI is something to use wisely and not be afraid of. Let me take you on the backstory of Siri. Many people know Siri as Apple's voice assistant, but years ago it could have been much more. In fact, the original founder of Siri wanted to make a system that could learn deeply, just like ChatGPT today. But at long last, that system was never properly developed. So Siri stayed the same, simple for small tasks, but not really revolutionary. Meanwhile, another group of people decided to pursue the technology anyways, and they called their final product ChatGPT, and that changes everything. When ChatGPT was released, it took only 5 days to reach 1 million users. Think about that. Facebook took 3.5 years. Facebook, 5 months. ChatGPT needed just 5 days. This showed how powerful and how much demand there is for AI. As such, companies everywhere started to race up to catch up to this new technology, because the world realized this is a whole new era of technology popularized virtually overnight. I think we haven't seen this much technological advancement since the printing press. But of course, when something grows this fast, people get concerns. Some say, what if AI creates fake news or fake videos? Or what if AI takes our jobs? I heard my own personal moment of surprise. My mom's a doctor, and one day she asked me to create some site for her medical students. And of course, I used an AI tool. And within minutes, it created a professional-looking, medically accurate presentation for my mom. It was like I was working with a whole design team and medical team to create this one presentation for my mom. And that is when I realized AI is not just a toy, it's a tool, and it's a very powerful one. But now, some people think that AI is only for students who don't want to do their homework. And that's not entirely true. AI is becoming what we're calling a productivity tool. And this reminds me of Photoshop. In the early 1990s, Photoshop was released, and it set the artist community on fire. Every single artist and designer thought that Photoshop would replace them. But today, Photoshop is just another tool. Almost every single designer and artist now relies their entire career on this one software. So here's the important part. We can choose how we see AI. We can see it as a threat, something that will take away opportunities, something that will take away our jobs. Or we can see it as an intelligent partner standing right next to us, making us faster, stronger, and more creative than ever before. The truth is, AI is not perfect. It hallucinates an answer, and it sounds confident, but it is wrong. But so do we as humans. The key is to use AI wisely and not blindly. Now, I started by saying that I'm not a good speaker, and that's true. But AI showed that even if you're shy, even if you're not the loudest voice in the room, you can still use MFI to amplify your thoughts and your creativity. Now, going back to that question, is AI a threat, an opportunity, or a tool? I gave you my opinion. Perhaps I changed your mind. Perhaps I haven't changed your mind. I don't have all the answers in the world, but neither do you. But hopefully we can all realize that AI is here to stay, and we need to find a way that will benefit all of us for the foreseeable future. So here's my message to you tonight. Don't be afraid of AI, but don't ignore it either. Use it, learn with it, and most importantly, use it wisely. Because AI is not here to give us a final answer, but it is here to help us find our better answers together. Thank you.
let me ask you a simple question. Have you ever felt that you don't want to continue your hobbies that you used to enjoy? It could be music, sports, art, etc. Your interest in them seems to have just disappeared. Well, that's normal, alright? And this is just the effect of your lack of motivation. Hi, my name is Kiana, and I'm here to tell you how to regain motivation today. But before we even talk about how to regain motivation, let's understand what motivation is. Motivation is a driving force behind our actions, and this is crucial in achieving the goals that we set for ourselves. And it is completely normal as well to lack motivation on some days, weeks, or even months. So, would you rather waste your precious time fighting to regain your lost motivation, or would you rather be given a proven strategy in order to maintain motivation consistently? So, there are lots of important benefits of this abstract idea of motivation. And this is the main idea that steers you to the right direction of your goal, improves your productivity, efficiency, resilience, and deeper learning. These are all key to your success. So, from what I've learned from my experience, there is this concept that I would like to call the progress mountain. This is essentially the mountain you have to climb every time you learn something new or improve. And I've struggled up this mountain before. And the climb is difficult. But as you go up to the top, it gets easier. And when you finally reach the slope down, it gets more manageable. Once you finally climb the mountain successfully, it essentially means that you achieved something worthwhile and valuable as well. But these mountains come whenever you learn something new. So don't focus on how difficult it is. The important thing is that you have to think about how you would overcome the challenge and up the mountain. The progress mountain is essential in learning something new, and it is also what motivates us. So let's go back in time to March last year, when I didn't want to do anything. As a violinist, I didn't want to practice. All I wanted to do is just to lie down and do absolutely nothing. But then I had to go to the UK for a camp for about 2 weeks, meaning I took a short break from all the stress I had, thinking about practicing and all. And when I came back, I watched an anime called Your Lie in April. This is about a pianist who had given up on piano, and then he suddenly met a violinist who changed his life. That made me so inspired to practice more and to be more like the violinist in the show, Cowdy. This is when I finally realized that my skills have improved significantly, and I perform so much better in competitions than in the past few months. So this all took a while for me to actually reflect and figure things out how I nailed the things I did back then. I really had to sit down and think about how I would do this again, how I would use this experience to benefit me more. So that's when I finally reflected on my own motivation, inspiration, and most importantly, discipline. So I know some of you guys might be wondering, what is the difference between these 3 key words I just told you? Well, that's why I'm here to tell you. As you already know, motivation is the driving force behind our actions. But this is where people get confused. Inspiration is something that often creates motivation, but it will only benefit you once you take action. This is where discipline comes in. Discipline is something that you do continuously, even if you don't want to do it. So, as a fellow human being, I understand the feeling of seeing others achieve the things that you always wanted to. Sometimes I feel jealous or downright upset that my abilities aren't as good as theirs, and it sometimes makes me think that I had no talent at all for the things I tried so hard for. But you might be wondering, how is this related to the topic of regaining motivation and all? But well, I use this jealousy to fuel my motivation and to make me continue on working harder in order to surpass them. Whilst this was an internal process, it has been proven incredibly effective. So, where do you think motivation comes from? Are you hoping for it to come to you one day? Or are you actually taking action in order to find it? The source of motivation is to take action. Waiting won't do you any good.
So stop walking and start running to your goal. That will lead you to the door of motivation. So there's this quote from Your Line April that I would like to share to all of you. This is when Cowdy, the violinist, had said, whether you're sad or you're a mess or you've hit rock bottom, you still have to play. This quote really shows how she is forcing herself and others to play, even though they didn't want to, even though they want to give up. So this goes for all of you. Don't wait for the goal to come to you. The goal is waiting for you to start running. Thank you. Thank you. Good evening. I am Finn from year 11.1, and today I will be playing a self-composed piece called Serene Skies. So, I would like to give a brief introduction on an introspective thought regarding dreams. Everybody has them, and for some, they can provide a sense of relief after the end of a long day. So, this evening, I urge you to look up at the stars that brighten the darkened sky and see if you stare long enough, if they will stare back at you, lest you drift your gaze away. I hope you enjoy.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการแสดงเมื่อสักครู่นี้จากปริญญา11การแสดงเมื่อสักครู่ประกอบขึ้นจากความหลงใหลทางด้านดนตรีและเสียงเพลงไม่ว่าคุณจะหลงใหลทางด้านดนตรีกีฬาหรือกิจกรรมใดๆทั้งหมดนี้ล้วนประกอบเป็นหนึ่งเดียวคือ undeniable core ของทุกท่านนั่นเองค่ะ And I hope you enjoyed the stars out tonight. That concludes our performances. But do not worry. The last few specks of constellations are still dancing in the sky tonight. So, firstly, we have Pran, who wants to show that the corners of her stars don't just come from her words. ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเป็นสำนวนที่เรามักพูดปลุกใจของตนเพื่อที่จะเริ่มงานใหม่สักงานหนึ่งแต่แสงกลับไม่ส่องเต็มที่ทำให้เราเกิดความพยายามได้อย่างไรจริงไหมคะลำดับต่อไปอิปปอนมีเคล็ดลับการสร้างแรงบันดาลใจแต่แรงบันดาลใจนี้ไม่ใช่เพื่อกิจและงานแต่เพื่อที่เราจะได้ผ่อนคลายกับงานอดิเรกท่ามกลางความวุ่นวายของโลกใบนี้โลกที่ทุกคนไม่มีเวลาทำสิ่งอื่นนอกจากทำงานค่ะ And finally, our terminal constellation, Pra from ANS 96, talking about the beauty in perhaps a smaller constellation, but one with infinitesimally more meaning. Not every star has to be part of our shape. The ones we love are the ones that are truly necessary. How are you guys feeling today? When I say these phrases, I'm not just switching language, I'm also switching versions of myself. And for the longest time, I didn't realize I was doing it. Language fills our lives. We use it daily to ask questions, tell stories, and most generally, connect with those around us. Even right now, I am using language as a bridge between you guys and me. But that's not all there is. Language isn't just a tool for communication. It's also a mirror. Because every word we say, every time we speak, it doesn't just reflect what we want to say. It also reflects who we are, how we feel, and how we position ourselves in the world. Growing up in a community where bilingualism is pretty much the norm, I often find myself switching between Thai and English quite effortlessly. Sometimes I begin a conversation in Thai, and moments later I would continue it in English instead, without noticing. When I was younger, I used to brush this habit off, thinking that sometimes maybe it's inevitable. Perhaps it's just something I picked up along the way. But over time, I noticed a pattern. Whenever I felt vulnerable, excited, or emotionally close to someone, I often spoke in Thai. Whenever I felt the need to stay composed, logical, and emotionally guarded, I often spoke in English. That's when I realized something. I wasn't choosing a language, I was choosing how much of myself I'm willing to reveal. Back when I was 14 years old, I attended a leadership conference with a lot of international school students from across Southeast Asia. Walking into that open space, I couldn't help but feel really nervous. My chest was really tight, and all I could think about was, how can I manage to fit in? But you know what was one thing that made it all so much better? It's the fact that every conversation there was held in English. Yes, simple as that. I found myself talking to people who I wouldn't have approached otherwise. I spoke more confidently. I listened more carefully. English didn't change who I was, but it handed me access
to a version of myself that felt more composed and courageous. That experience taught me something that I'll never forget. A second language doesn't make us less sincere. Sometimes it simply makes us less afraid. But language doesn't just reflect our emotions. It also reflects where we come from. In Thai, there's this common saying that we hear on a daily basis, กินข้าวหรือยัง which directly translates to, have you eaten rice? But the word rice in this context doesn't literally mean rice. Rather, it's a replacement for the word food. See how this simple day-to-day saying can reflect so much how central rice is to Thai identity, to the point that it becomes a stand-in for nourishment itself. And what's even more fascinating is that the meaning of the phrase is never explicitly taught. We, as Thai people, collectively understand the phrase by heart because language carries shared history, values, and identity. Belonging, after all, often means understanding without explanation. Beyond emotions and culture, language is also a reflection of our lived experiences. Think back to the time where you travel to a foreign country, whether it be a lakeside park in London or a busy night market in Japan. No matter where, when we're in a foreign place, there's this sense of ease that comes with unfamiliarity. Because we have this awareness of being an outsider, and the locals there know it too. Because of this shared understanding, the pressure to speak perfectly disappears, and language becomes less about accuracy and more about your presence. Back when I was 16 years old, I attended a summer camp in China. My Chinese was far from fluent back then. I struggled to find the right words. I relied on my friends for navigation, and I spoke imperfectly most of the time. Yet, despite all of that, I thrived. I laughed through all the misunderstandings, formed genuine connections, and made some of my fondest memories there, all without fully mastering the language. That experience taught me something. Sometimes, a language is simply meant to be lived, not mastered. So, whether we speak in a first language, a second language, or a language that we're still perfecting, each choice reflects who we are in that moment and how we relate to the world around us. Language is how we carry culture, how we express our emotions, how we find connections, even in unfamiliar places. And above all, language is and has always been more than spoken words. Thank you. Oh, it's time. Hello, everybody. My name is Epon. Today, I'll be talking about hobbies, not as side activities, but as a powerful place where we can express who we are and decide, do we want to continue, take a break, or quit. I've loved this hobby for many years, but loving it wasn't easy. You have to defend it from laughter, from labels, but the worst part of all is sometimes they come from the inside of your own head. There are people in this world who took their hobbies, something a lot of people dismissed, and turned them to world-class perfection. But a lot of them nearly quit. Do you know who is this person?
If you know his name, shout it out. Yes, Yo-Yo Ma. He's a respected celloist in the world. But we did not realize that he nearly quit because his body is literally failing. He is having physical difficulties, but he continued because of passion, and he became world class of it. The next person, I don't even have to introduce her. Of course, it's J.K. Rowling, the author of Harry Potter. When she wrote Harry Potter, a lot of people dismissed it. And she was very poor back then. She could have easily gotten a proper job, but she didn't. She tried and tried and tried until one accepted, Bloomsbury. And that transformed her life. Now, let's guess the next person. He is not even a fully grown man. Look, he's me. And what am I doing? I'm playing violin on stage, or just simply enjoying a nice session with the car in a park. And that is what hobby is about, enjoying and expressing yourself, whether it's on the stage or just informally in the park. When I was studying for exam, I was pulling my hair out trying to study. But a nice session with this car, then I'm ready to study again, even if it's just a session fixing it. When I was very tired and very stressed or simply has nothing to do, I would play my violin. And that would either let me release all my stress and anger through music or simply puts a smile on my face. When I have too much energy, most of the time actually, a nice game of tennis helps me relax, especially if you're playing with your friends. Now, what's the way to defeat fears? It's undoubtedly dedication and passion. If someone says to you, go quit your hobby, it's inappropriate, it's harmful, sure, that's worth a listen. But if they just say, you can't do it, it's a waste of time, or ridicule or insult, that is just a load of nonsense. Do not let that get a control over you. You're entitled to your own path. Now, this talk is meant to tell you to go do your hobbies, conquer it. But I think it's almost as important to say that quitting is fine if you quit because you want to. If you run out of passion or simply can't do it, forcing yourself is when a hobby becomes a waste of time and loses all its value. I have quit hobby before, a lot of them, and that does not make me weak. It made me honest. Mistakes are part of the hobbies. I made a lot. I made it, you name it, I probably have made it. But if you run out of passion, why continue? That's why I like this quote by Beethoven, that if you play a wrong note, it's insignificant, but you play without passion, it's inexcusable. If you make a mistake, it's fine, but if you're playing without passion, why continue? Hobby, but now I've introduced you to the two paths. Luckily, there's a middle ground in the magical name of taking a break. If you are still passionate, you still want to conquer it, but you're simply burnt out, stepping back, rethought about it, that's the best way to gain fresh inspiration and motivation to step back in and conquer that hobby. Hobby is something we can do, and we choose to do. A lot of stuff try to stop us from doing it, a lot of factors. So next time when you're going after your hobby, or take a break or quit, go as far and do as much as you want. But remember, promise me just one thing. Make that decision be out of dedication and passion rather than fear of not getting good enough, fear of failing, and fear of judgment. Hobby is like an engine. You need some spark, perhaps inspiration or motivation to get it running. A lot of things try to stop you from making it running. Then if it's running, there's a phase where the hobby or the engine may overheat. That's when if you continue running it, it would burn out and simply become a waste.
But if you take a break of it, then the hobby can cool down again, the engine can cool down, and then it would run lovely again. If the engine takes everything to run, and it's not treating you well, then why keep it? You can throw it away and get a new one, like getting a new hobby. Thank you.สวัสดีค่ะแพร ANS 96นะคะปัจจุบันเรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีชั้นปีที่3ค่ะเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนน่าจะไม่คุ้นหน้าแล้วค่ะเพราะว่าจบมาหลายปีแล้วแต่ว่าเชื่อว่าอาจารย์น่าจะยังจำแพรได้อยู่จากการสอนไม่ก็การทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนี่แหละค่ะตอนแพรอยู่ที่อำนวยศิลป์นะคะแพรทำกิจกรรมเยอะมากเลยค่ะจำได้ว่าช่วงนั้นนี่ตอนพักเที่ยงต้องมีประชุมของชมรมอะไรสักอย่างวันเย็นวันนั้นก็ต้องเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมานั่งทำ IGCSE A-level coursework ทำวิจัยเตรียมพอร์ตเข้ามาแพรพยายามแบ่งเวลาระหว่างกิจกรรมกับการเรียนให้ได้ดีจนสุดท้ายก็ติดหมอได้ในที่สุดค่ะแพรมองว่าความสำเร็จของแพรเนี่ยมาจากการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าค่ะแพรมองว่าเวลามันผ่านไปแล้วมันไม่กลับมาคือเราก็ควรจะใช้เวลาทั้งหมดให้มันคุ้มค่าจริงไหมอย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันไม่จำเป็นเลยยิ่งตอนนี้ที่เรามีกำลังแล้วก็มีเวลามากๆเนี่ยก็ควรจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่เรามีความสุขแล้วก็แบบพยายามหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอเพราะฉะนั้นตอนที่แพรรู้ว่าแพรอยากเข้าหมอเนี่ยแพรถึงได้เรียน IGCSE กับ A-level Art ค่ะทั้งที่ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะเรียน psychology biology กันแต่เป็นเพราะว่าการเข้าหมอมันไม่ใช่เป้าหมายเดียวของแพรค่ะแพรอยากวาดรูปอยากร้องเพลงอยากเล่นดนตรีแต่ว่าก็อยากเข้าหมอด้วยเหมือนกันแพรอยากทำทุกอย่างเลยแพรรู้สึกว่ามีคำคมหนึ่งที่มันค่อนข้างตรงกับแพรเลยค่ะนั่นก็คือ a jack of all trades but a master of none though oftentimes better than a master of one เป็นคำคมที่แพรเอาไปใส่พอร์ตเลยค่ะเก่งหลายอย่างดีกว่าชำนาญอย่างเดียวทุกคนเห็นด้วยไหมคะแพรว่ายิ่งการเข้ามหาลัยก็ยิ่งรู้สึกว่าประโยคนี้มันตรงมากเลยยิ่งในพื้นที่มหาลัยที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาด้วยความสามารถเดียวกันอย่างหมอเนี่ยทุกคนก็เก่งวิทย์คณิตเหมือนกันสิ่งที่จะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นก็คือการที่เรามีทักษะที่หลากหลายแล้วนั่นก็ดูจะเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยหล่อหลอมมาให้พวกเราเป็นด้วยโรงเรียนนี้ถึงได้มีการเรียน3ภาษามีแต่ละวิชาเนี่ยแบ่งเป็นไทยสากลมีชมรมมากมายมีกีฬาหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากรวมถึง TED Talk ในวันนี้ด้วยนั่นก็เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยอยากให้เราเก่งรอบด้านค่ะแพรก็เป็นคนหนึ่งที่เติบโตมากับสังคมแบบนี้เนาะแล้วก็เข้าหมอก็ยังมีนิสัยเดิมอยู่ก็คือการทำกิจกรรมเยอะๆนี่แหละค่ะเข้าหมอนะแพรทั้งวาดรูปประมูลวาดรูปจัดแสดงที่หอศิลป์กรุงเทพแพรแสดงละครเวทีร้องเพลงแต่แพรก็ต้องแบ่งเวลาไปทำวิจัยเรียนสอบทุกเดือนแล้วก็ทำรายงานส่งอาจารย์ด้วยฟังแล้วเหนื่อยไหมคะคือเรียนหมอมันก็ไม่ใช่อะไรแบบง่ายๆนะยังต้องมานั่งทำงานเยอะแยะอีกมันก็เป็นเพราะว่าแพรพร้อมที่จะทุ่มเทกำลังแล้วก็เวลาของตัวเองทั้งหมดให้กับเป้าหมายที่ตัวเองมีแต่ว่าคิดไปคิดมาแพรว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของแพรเลยล่ะค่ะเพราะว่าคือต่อให้แพรพยายามแค่ไหนมันไม่มีใครที่จะทำทุกอย่างได้ในช่วงเดือนสิงหาปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่แพรกำลังเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์กับระบบต่อมไรท่ออยู่ค่ะการเรียนของรามาเนี่ยจะเป็นการเรียนแบบ1ระบบ1เดือนหมายถึงว่ามีสอบทุกเดือนเลยระบบไหนเรียนคู่กันก็จะ2เดือนสอบทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพรก็วันก่อนสอบแพรก็นั่งอ่านหนังสือเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ว่าแพ
แพรดันปวดท้องแพรคิดว่าแพรก็คงปวดท้องเครียดตามปกตินี่แหละแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่แพรปวดท้องหนักมากๆจนแพรแบบจะเป็นลมแล้วก็ต้องเรียกรถคณะไปส่งที่ ER อาจารย์ที่มาตรวจก็เป็นอาจารย์ที่ออกข้อสอบแพรในวันถัดไปนี่แหละค่ะแต่ว่าแพรดันไม่ได้ไปสอบวันถัดไปเพราะว่าแพรดันเจอเนื้องอกอยู่ในท้องใหญ่7 เซนเลยค่ะตลกดีนะคะคือเช้าวันนั้นแพรจำได้ยังนั่งอ่านเรื่องเนื้องอกอยู่เลยว่าแบบมันเจอในคนประเภทไหนบ้างมันมีรูปร่างอะไรบ้างแต่ตอนเที่ยงดันมาตรวจเจอเองอะคือสุดท้ายแพรก็รักษาผ่าตัดอะไรหายดีเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเพราะมันไม่ใช่เนื้องอกที่อันตรายอะไรแต่มันกลับทำให้แพรมาคิดว่าอะไรทำให้แพรคิดที่จะไปหาหมอล่ะทำไมแพรต้องรอตัวเองปวดท้องจนเดินไม่ไหวแล้วค่อยไปหาหมอทั้งที่อาการปวดท้องนี้มีทุกเดือนแล้วที่ผ่านมาไม่ไปเพราะว่าเดี๋ยวมันเสียเวลาตอนนี้เอาไปเรียนก่อนดีกว่าทำไมแพรถึงต้องรอก้อนเนื้อมันใหญ่ขนาดนั้นจนมันแทบจะบิดเน่าอยู่ในท้องแพรอยู่แล้วอะแล้วถ้าวันนั้นแพรไม่โชคดีนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่สถาบันการแพทย์อยู่พอดีล่ะถ้าไม่ได้โชคดีเป็นนักศึกษาแพทย์มีสิทธิ์การรักษาของนักศึกษาพอดีล่ะแล้วถ้าไม่ได้โชคดีเจอเนื้องอกที่ไม่รุนแรงแบบนี้ล่ะมันทำให้แพรกลับมาคิดว่าแพรพลาดอะไรไปแพรก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะแล้วแพรก็พบว่าแพรยังมี illusion of invulnerability อยู่ค่ะมันเป็นทฤษฎีที่บอกว่า adolescence เนี่ยจะคิดว่าสิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้นกับแค่คนอื่นเพราะฉะนั้นแพรที่เรียนหมอก็เลยคิดว่าทุกอย่างที่แพรเรียนไปทั้งหมดเนี่ยมันเกิดกับแค่คนไข้แพรไม่เจอหรอกขนาดมีความรู้วันก่อนหน้านั้นยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นแพรถึงได้ละเลยสุขภาพของตัวเองแล้วก็มัวแต่ไปตั้งใจทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จซึ่งเอาจริงๆแล้วต่อให้แพรทำเป้าหมายของตัวเองสำเร็จทุกอย่างแต่ถ้ามันแลกมาด้วยสุขภาพมันคุ้มไหมอะคะแพรเลยกลับมาคิดดูว่าสุดท้ายแล้วแพรต้องการอะไรกันแน่เป้าหมายของแพรมันชอบเป็นรูปธรรมหมดเลยแพรอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้รางวัลอยากทำนู่นทำนี้แต่ความจริงแล้วที่ทำไปทั้งหมดเพื่ออะไรกันแน่แล้วแพรก็ค้นพบว่าความจริงแพรอาจจะแค่ต้องการจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแพรแค่อยากจะทำให้หมดทุกอย่างได้โอกาสคว้าโอกาสทั้งหมดที่ตัวเองมีเพื่อให้ตัวเองไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังซึ่งมันจะเป็นเป้าหมายของแพรหรือเปล่าก็แล้วแต่คนนิยามอะค่ะแต่ว่าแพรอยากให้ทุกคนคิดดูนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนมีเป้าหมายเป็นรูปธรรมกันอยู่หรือเปล่าความจริงแล้วทั้งหมดอะเราทำไปเพื่ออะไรกันแน่อีกอย่างหนึ่งที่แพรเลือกที่จะมาพูดที่นี่เพราะแพรรู้สึกว่าอำนวยสินเนี่ยก็มีเด็กที่เป็นเหมือนแพรนี่แหละค่ะเด็กที่โดนสังคมหล่อหลอมมาว่าเราต้องเป็นอัจฉริยะเราต้องเก่งทุกอย่างทำทุกอย่างให้ได้แล้วก็อะไรที่เก่งอยู่ตอนนี้พัฒนาไปให้สุดเลยทั้งที่มันจำเป็นจริงๆไหมอะคะมันไม่จำเป็นเลยทุกอย่างมันมี sacrifice ของมันคือเราอย่าสักแต่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างโดยไม่สนอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีใครที่จะทำทุกอย่างได้แล้วมันจะมีสิ่งที่เราหลงลืมแล้วถ้าเราโชคดีเหมือนแพรก็อาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ร้ายแรงแต่ว่าไม่ใช่ว่าที่แพรพูดไปตอนต้นมันไม่ดีนะคะการที่เราพยายามทำกิจกรรมมากมายเพื่อที่จะหาสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะแต่เราอย่าเอา expectation ของสังคมมาบอกว่าเราต้องทำทุกอย่างเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องหาลิมิตของตัวเองให้เจอแล้วก็กลับมาโฟกัสกับสิ่งที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดนั่นก็คือสุขภาพหลังจากวันนั้นแพรก็พยายามจะออกกำลังกายมากขึ้นค่ะแล้วก็พยายามจะดูแลตัวเองมากขึ้นมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะว่างานหลายๆอย่างก็รับมานานแล้วเนาะอาจจะต้องใช้เวลาในการลดงานแล้วก็กลับมาดูแลตัวเอง
แล้วก็สุดท้ายนี้แพทก็อยากจะให้ที่แพทพูดวันนี้เนี่ยทุกคนได้อะไรกลับไปสักอย่างละกันค่ะอยากจะฝากอาการที่สำคัญที่ควรรู้ก่อนไปพบแพทย์ละกันนะคะเผื่อทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจอแบบแพ้แล้วก็อย่าคิดซะว่าอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพเป็นเรื่องเสียเวลาเลยค่ะก็วันนี้แพทก็ขอลาไปก่อนเท่านี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเรื่องราวของสปีกเกอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะแสงจากดวงดาวทุกดวงที่รวมกันเป็นหมู่ดาวบนท้องฟ้าในค่ำคืนนี้สะท้อนถึงตัวตนของพวกเขาและส่องแสงสว่างออกมาแบ่งปันให้พวกเราให้ดวงดาวในใจของเรากลับมาสว่างอีกครั้งค่ะแต่ในงาน TEDxAmnuay Sin School Youth 2026 นี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าหากขาดเพื่อนๆทีม Content Creator ฝ่าย Graphic Designer ช่างภาพ Venue Manager ผู้ช่วยเขียนบท MC และฝ่ายแสงกับเสียงค่ะThank you to everyone in the audience for being a part of this constellation exploration journey. And thank you to our incredible speakers who share their stories with us. Together, you'll help form something meaningful, and we hope you'll leave with new ideas, inspiration, and stars to guide you as you move forward. และพวกเราทั้ง4คนขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ร่วมกันเดินทางสำรวจดวงดาวกับทีม TEDxAmnuay Sin School Youth ในวันนี้ค่ะNow, hold on. We're just left with one final glimmer. We'd like to invite Ajahn Pimwipa to the stage for a little bit of backdrop on tonight's stars. Then afterwards, Mr. Higgins will be sharing his final remarks for these constellations. So please, why not? A round of applause for Ajahn Pimwipa, please.เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะอาจารย์พิมพิภาพินิจตัวแทนจากฝ่ายนิทรรศการแล้วก็ฝ่ายผู้ดำเนินรายการจาก TEDxAmnuay Sin School Youth ในปีนี้ค่ะทอล์กต่างๆในวันนี้นะคะไม่ใช่เป็นเพียงการเดินทางกลับสู่แกนแคทตัวตนของสปีกเกอร์แต่ละคนเท่านั้นค่ะแต่เชื่อแน่ว่าบางทอล์กก็อาจจะเป็นคำตอบของใครหลายๆคนและบางทอล์กค่ะก็อาจจะชวนตั้งคำถามให้เราได้ครุ่นคิดไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือผู้ใหญ่อย่างเราๆนะคะได้คิดผ่านมุมมองที่แตกต่างค่ะและบางทอล์กก็อาจจะชวนให้เราได้จุดไฟที่เคยมอดดับให้กลับมาลุกโชนอีกครั้ง TED Talk แล้วก็เรื่องราวจากสปีกเกอร์ทั้ง10คนในวันนี้นะคะจึงไม่ใช่เป็นเพียงพื้นที่ในการฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะเท่านั้นค่ะแต่หากยังเป็นพื้นที่ให้ความคิดของเราได้เดินทางมาแลกเปลี่ยนกันได้เดินทางเพื่อที่แลกเปลี่ยนเพื่อที่เราจะได้เข้าใจผู้อื่นได้เข้าใจตัวเราเองแล้วก็เพื่อตามหา undeniable core ของเราค่ะหวังว่าทุกท่านในที่นี้นะคะจะได้เจอตัวตนที่อาจจะหลงร่วงหรือว่าหล่นหายไประหว่างทางแห่งการเติบโตนะคะนอกจากสปีกเกอร์ทั้ง10คนและทีมผู้ดำเนินรายการแล้วงานในวันนี้ก็ยังขาดบุคคลเหล่านี้ไปไม่ได้ค่ะนักเรียนที่เป็นฝ่ายกราฟิกฝ่ายออกแบบนิทรรศการด้านหลังนะคะฝ่ายออกแบบแสงเสียงที่อยู่ด้านบนฝ่ายการแสดงรวมไปถึงคุณครูที่เป็นคิวเรเตอร์ที่นั่งอยู่ที่นี้นะคะเป็นเบื้องหลังของสปีกเกอร์ทั้ง10คนของเราค่ะในโอกาสนี้จึงอยากขอให้ทุกคนนะคะได้ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับความทุ่มเทของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะและท้ายที่สุดนี้นะคะจะขาดบุคคลเหล่านี้ไปไม่ได้ค่ะนั่นก็คือขอผู้ชมทุกท่านนะคะขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ทำให้งานนี้มีความหมายทั้งต่อตัวท่านเองและก็ต่อทีมงานทุกๆคนค่ะแล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะคะขอบคุณค่ะ Now I'd like to invite Mr. Higgins to the stage. Okay, before I start, ladies and gentlemen, I'm going to ask, can our speakers come out, guys? Because this is about you. Come on out, please. Bring them out. Thank you very much. Speakers, can you please come out? My job is really to thank all the range and variety of people who put this together. This doesn't happen by chance. There's weeks and months of planning and organisation. So I'd like to publicly thank TEDx. Thank you very much for our third opportunity for giving TEDx Youth at ANS. I'd like to thank
Anand side, I'd like to thank our graphic designers, Hi, Grim and Floyd. I would like to thank our moderators, or MCs, Tamar, Kate, Greg, and Paul, our exhibitionists, our mates who have not had a chance to see. Please take a look before you leave. Homo, Lynn, Imran, Jada, Vicky, AJ. And at the back, our sound and lighting experts, Richard and Nansai. And there's 3 special groups of people I'd especially like to thank, and that's our staff who have been mentors and guides and listening ears for our amazing speakers. So that is Ajahn Rupe, Mr. Mullen, Mr. Rayner, Mr. Webster, Mr. McGee, Mr. Gohane, and Miss Cindy. Thank you very much, guys. And last couple of announcements. I'd like to thank the organisers who have directed and coordinated together. Ajahn Rupe, Ajahn Pings, somewhere from behind him, and Ajahn Cherry. Thank you very, very much. And last but not least, our amazing, amazing speakers. Give us a wave, I call that your name. Grin, Canna, Ippon, Darwin, Mitcha, Graham, Lloyd, Phil, and Claire. To have an adverse sound like this, but to have people, to have the guts, the bravery to stand up in front of your peers and your family is just inspirational. I'm blown away again for the third year about how fantastic you were. Please give a massive round of applause. Now, this expedition among the stars coming to a close. Our speaker and staff, including Mr. Higgin, please kindly assemble for a commemorative photo after the event's end. And I hope everyone finds their own undeniable core and might reclaim what matters from the constellations tonight. Thank you, and have a good night. See you again next year at Astra Infinitum, to infinite stars.คุณช่วยคุณอยากบอกให้ออกมาเอามาเลยเอาเลย แล้วก็ขอเชิญ